każdy z nas otaczał się tą muzyką alternatywną i tym rockiem, i metalem. Mamy swoją ekipę, która przychodzi na próby. Kurczę, to jest moment, żeby w końcu zacząć coś dziać w tej hajnówce. Nie wiem, co się wydarzyło, w którym momencie hajnówka przestała żyć taką muzyką. Na koncercie często można zobaczyć te same twarze, które chodziły w latach 80. czy 90. Czasami przychodzą te osoby już ze swoimi dziećmi. No ale chciałoby się właśnie, żeby młodzieży na tych koncertach było więcej. Jeszcze raz, nie? Witajcie, tu znów Sofia i hajnowska ekipa. Przypominamy, że nadal jesteśmy na podcaście Heta My. Kiedy myśleliśmy, co wyróżnia hajnówkę, to na pewno miłość do mocnego grania oraz brzmienia. U nas nawet w Muzeum Etnograficznym słychać basowe dźwięki. Przekonuje nas w tym dyrektor Tomasz Tichoniuk, sam zamiłowany w punk rockowych rytmach. Od ponad 20 lat na kilka godzin dobrych ciche, zazwyczaj muzeum, będę prowadził, dobra? Zamienia się w głośną instytucję. Wszystkie te korytarze, pomieszczenia wypełniają się publicznością, zespołami, muzykami. A to właśnie za sprawą naszego koncertu, który nazywa się Muzyka bez zastrzeżeń. Co roku występuje na nim kilka zespołów. Zwykle to są dwie edycje, jakby dwa koncerty. Idea była taka ponad 20 lat temu, żeby mianowicie na jednej scenie, w jednym miejscu mogły wystąpić wspólnie zespoły białoruskojęzyczne i polskojęzyczne. Idealną sytuacją było jeszcze kilka lat temu, kiedy na jednej scenie występował zespół polski, zespół białoruskojęzyczny wywodzący się z białoruskiej mniejszości narodowej w Polsce i zespół białoruskojęzyczny z Białorusi. Dzisiaj troszkę sytuacja jest już inna, dla nas jako organizatorów też i łatwiejsza. Od jakiegoś czasu większość zespołów białoruskich z Białorusi, które nas, że tak powiem, interesują, mieszkają po prostu w Polsce. I zawsze staramy się, żeby właśnie był taki przynajmniej skład. Oczywiście zawsze staramy się, żeby też występowały zespoły z naszego lokalnego podwórka, mianowicie z Hajnówki i okolic. A muszę powiedzieć, że hajnówka to można tak powiedzieć swego czasu w latach 80., 90. była swoistym zagłębiem muzyki rockowej, muzyki punk rockowej, metalowej. No i do dnia dzisiejszego jest kilka zespołów aktywnych. Niektóre z nich powstały jeszcze w latach 80. i niektóre z nich, takich jak na przykład Błękitny Nosorożec, gra do dnia dzisiejszego. Do dnia dzisiejszego jest to zespół aktywny, chętnie występujący w różnych miejscach w kraju. No i oczywiście na naszej scenie w Muzykarni, co nas niezmiernie cieszy. A nasza przygoda z tym koncertem, z Muzyką bez zastrzeżeń 20 lat temu się zaczęła. No i trwa ku naszej ucieszy. Mam nadzieję, że ku ucieszy też zespołów, które tu występują, ale również publiczności, która tutaj przyjeżdża. Bo muszę zaznaczyć, że przyjeżdżają nie tylko hajnowianie, ale fani muzyki rockowej z naszego województwa, ale nie tylko. I te koncerty są skierowane też dla widowni, również polsko-białoruskiej i dzisiaj na tych koncertach bardzo często można spotkać między innymi przedstawicieli diaspory białoruskiej, którzy przyjeżdżają za swoimi zespołami z różnych stron kraju, ale też charakter imprezy, idea imprezy jest troszkę inna niż zwykłe koncerty, takie, które odbywają się w całym kraju, w Polsce. I często to jest, że tak powiem, karta przetargowa, jeśli zapraszamy zespoły, które często mają już miano legendy. To są zespoły, które były gwiazdami Festiwalu Muzyki Rockowej w Jarocinie w latach 80. czy 90., zwłaszcza 80. I często to jest taka karta przetargowa, bo to jest po prostu coś ciekawszego, coś z takim smaczkiem. Dlatego, że właśnie na jednej scenie można usłyszeć ten, oprócz polskiego rocka, ten białoruski rock. A często ludzie po prostu nie zdają sobie sprawy, że jest taka scena, że istnieje taka scena jak białoruski rock.
No i też nie zdają sobie sprawy, że ta scena ma bardzo ciekawych przedstawicieli i że są kapele, które naprawdę są na poziomie światowym, tworzą bardzo ciekawą muzykę, może troszkę właśnie inną niż te zespoły polskie, które znamy i chętnie występują wspólnie na wspólnej scenie. Ale też publiczność chętnie chce się zapoznać z tym gatunkiem, jakim jest po prostu białoruski rock. A wszystko to odbywa się tutaj w Muzeum Białoruskim w Hejnówce. Zwykle są to koncerty jesienne. W tym roku już zakończyliśmy tegoroczną edycję, no ale zapraszam na następne lata. Czy Hajnówka i okolice tej Hajnówki zawsze szły w tą taką alternatywną stronę muzyki? Ta Hajnówka od zawsze taka była, czy to może dopiero jakoś właśnie te kilkanaście lat temu to się zrodziło? Ta muzyka rockowa dosyć wcześnie trafiła do Hejnówki. Pierwsze koncerty odbywały się wcześniej, jeszcze na początku lat 80. Chyba bodajże nawet w 80 roku wystąpił na scenie Hejnówskiego Domu Kultury zespół TSA, więc to było bardzo, bardzo wcześnie, troszkę wcześniej niż może w innych miastach tego typu jak Hejnówka. Od kiedy ten rok pojawił się w naszym mieście, to i koncertów, i zespołów było mnóstwo. Jak byłem w waszym wieku, to tych kapel naprawdę było mnóstwo. To były zespoły, które grały, najwięcej tych zespołów było w Hejnówskim Domu Kultury, tam była im stworzona możliwość robienia prób. Ale też zespoły same sobie szukały miejsc na próby. Były to garaże, piwnice, także na każdym osiedlu było po ileś tam tych kapel i to było bardzo fajne, ale też było mnóstwo koncertów. Pamiętam koncerty Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy z początku lat 90., gdzie muzyka rockowa była przez cały dzień, do późnych godzin nocnych i tam występowało po kilkadziesiąt zespołów, z czego więcej jak połowa to były zespoły hejnowskie i okoliczne, więc ich było mnóstwo. O tym się mówiło jako o fenomenie między innymi w muzycznych audycjach Polskiego Radia, że gdzieś tam na wschodzie, w takiej małej miejscowości jest tyle kapel. Dużo z tych kapel koncertowało w Polsce na różnych festiwalach czy koncertach klubowych, wydawało płyty. Dzisiaj jest tych zespołów kilka. Chciałoby się, żeby tych młodszych było więcej. To będziemy się częściej z młodzieżą rockową widzieć tu na tej scenie, czy na naszym wydarzeniu Pogranicze Hałasu. Pierwszy koncert, jaki zorganizowałem, to było w 95 roku, a z kolei pierwszy, na którym zagrałem ze swoją kapelą, też był w 95 roku. I to był koncert, który był zorganizowany w Liceum Białoruskim w Hejnówce. Mieliśmy też w swoim repertuarze, to podobnie jak i inne kapele, utwory w języku białoruskim, co na przykład swego czasu było furtką do występowania na festiwalu Basowiszcze, który odbywał się przez 30 lat w Gródku. I tam też można było zdobywać doświadczenie, zdobywać nową publiczność. Także te koncerty odbywały się w różnych miejscach i w szkołach, i w amfiteatrze, i w Hejnówskim Domu Kultury. Bywało także po prostu na ulicy. Były takie koncerty. No a teraz odbywają się już od ponad 20 lat tutaj w Muzeum Białoruskim. A na przykład odnośnie Hejnówki i tych naszych bliskich okolic, czy ciężko jest znaleźć jakieś właśnie młodsze zespoły, o których jeszcze nie było słychać? W tym roku akurat mieliśmy tą przyjemność zaprosić zespół Dalia. Nie ma za dużo przedstawicieli muzyki rockowej w Hejnówce i w okolicach, mówię o młodych zespołach, a trochę szkoda. Są pasjonaci sceny rockowej w Hejnówce, którzy doszukali się nawet 100 różnych zespołów. Oczywiście ich kariera bywała różna, bo zawsze uważałem, że jak zespół gra po prostu tylko próby, a nie występuje, nie stwarza mu się możliwości wystąpienia gdzieś na scenie, to tak jak pisanie wierszy po prostu do szuflady i świat o nim nie usłyszy, a często te zespoły mają coś ciekawego do powiedzenia. Ja jako organizator zawsze się starałem, żeby stworzyć zespołom młodym możliwość występowania u siebie na tych koncertach, które ja organizuję. Często taki zespół młody może się później wykazać jakimś doświadczeniem, tak? Bo grał nieraz na jednej scenie, na drugiej scenie, ale też może się pochwalić tym, że grał z różnymi zespołami. Często zespołami, które mają status legendy czy gwiazdy i występują jako te najważniejsze zespoły w całym kraju na różnych festiwalach, a one grają tutaj u nas na tej scenie. I tych zespołów się przewinęło już mnóstwo i
Ja bym sobie tego życzył i życzył Hajnówce, żeby tych zespołów młodych było więcej, a ja będę je zapraszał, żeby występowały właśnie na jednej scenie z zespołami, które już mają na koncie ileś tam płyt, setki koncertów, no i sesje nagraniowe w prawdziwych, profesjonalnych studiach. Chciałoby się właśnie, żeby młodzieży na tych koncertach było więcej. Może wtedy pojawi się takie zaciekawienie tą sceną i założeniem swojego zespołu. Nie trzeba tutaj umieć grać, wystarczy chęci, a człowiek już później sam się nauczy grać. Tak było w latach 90. Po prostu była chęć, 4 osób się spotykała, brała instrumenty, a z tego po jakimś czasie często wychodziły naprawdę bardzo dobre rzeczy. No i przynosiło frajdę, bo naprawdę nie ma nic przyjemniejszego, jak wystąpić dla ludzi, a jak jeszcze ta twoja muzyka się spodoba komuś, a jak jeszcze później wydasz płytę jakąś, no to naprawdę to jest najlepsze, co się może przytrafić młodzieży. Fajna przygoda i no i takie, zdaje się, że to życie ma wtedy taki większy jakiś smaczek, że coś się zrobiło, coś się stworzyło samemu. Po prostu miód na sercu. Młodego zespołu, który gra alternatywnie, nie trzeba było szukać daleko. Nasi koledzy z liceum postanowili założyć swój własny zespół i już mają swoje koncerty oraz grono fanów. Dalia, tak nazwali swoją formację, tworzą Zuza, Aleksander, Zosia, Kamil oraz Michał. Jak przyznają sami, pomysł na granie razem był randomowy. Dalia się zaczęła strasznie przypadkowo, to znaczy Dalia zaczęła się od rozmowy przy pizzy, rozmowy, że jednak fajnie było razem pograć i przez przypadkowe znalezienie Rudego, Kamila w Malu, w Miejskim Ośrodku Aktywności Lokalnej w Hajnówce. I tak naprawdę nie było momentu, gdzie właśnie powstawanie Dali nie było przypadkiem. Przypadkowo znaleźliśmy perkusistę, przypadkowo znaleźliśmy wokalistkę i tak samo przypadkowo znaleźliśmy Olka, drugą gitarę, więc to tak naprawdę były tylko takie złożenia losu. A dlaczego Dalia? Dalia powstała ze względu na to, że ja się znam troszeczkę na kwiatach. I na początku to były takie bardziej dziwaczne nazwy. Na początku mieliśmy pomysł, żeby nazywać się Sadza. Na początku mieliśmy pomysł, żeby nazywać się też No coś takiego, tak. Nie będę się nawet bawił w wymowę tego. I jeszcze zapomniałem o gwiazdach. No i takie nazwy konsekwentnie odpadały. Niektóre się podobały bardziej, niektóre nie. Nie mogliśmy dojść do jakiegoś takiego kompromisu, że każdemu by się bardziej czy mniej podobała ta nazwa. I w końcu stwierdziłem, Kwiatki. Kwiatki po łacińsku, po polsku, po angielsku. Wszystko przychodziło i w końcu stwierdziłem, że Dalia będzie prosta, łatwa, 5 literek jednak. Kwiat jest ładny, kwiat Dali ogółem jest kwiatem niepowtarzalnym, jeżeli można to powiedzieć. Jeżeli nawet chodzi o zabarwienie aktualne Dali, ono po prostu jest hipnotyzujące, jeżeli się po prostu przyjrzy się odpowiednio. Więc stwierdziliśmy, że to jest kwiat, który jest troszeczkę omijany. On jest bardzo popularny, ale bardzo dużo osób nie zwraca uwagi, jak bardzo ciekawy kwiatostan ma właśnie Dalia. To są głównie takie przyboczne przemyślenia, ale Dalia po prostu dzwoniła każdemu, jeżeli chodzi o to. Więc i stąd nazwa Dalia, też przypadkowo. Mi się wydaje, że głównie przejęliśmy taki styl ze względu na fakt, że każdy z nas otaczał się tą muzyką alternatywną i tym rockiem, i metalem, i wszelkiego rodzaju gatunku. I stwierdziliśmy, że kurczę, to jest moment, żeby w końcu zacząć coś dziać w tej Hajnówce, wrócić trochę do takich korzeni Hajnówki, gdzie tak naprawdę jak kiedyś w Hajnówce była bardzo rozpopularyzowana właśnie muzyka alternatywna, rockowa, scena rockowa w Hajnówce wręcz huczała. Stwierdziliśmy, że w sumie czemu by do tego nie wrócić i trochę ożywić tę muzykę, bo tak naprawdę na dzisiejsze lata głównie w mainstreamie jest pop, czy hip-hop, czy rap, a stwierdziliśmy, wróćmy trochę do tych starych korzeni i zmieszajmy to jednak z tą nowszą alternatywą, pójdźmy w nowy kierunek, w nowe brzmienia i zobaczmy, jak to się przyjmie tak naprawdę. I też wiadomo, robimy to ze względu na nasze pasje i na naszą chęć działania tak naprawdę to się wszystko składa. Na początku naszego zespołu graliśmy głównie covery jakichś popularniejszych zespołów właśnie rockowych, takich ogólnie alternatywy dzisiejszej. Bardziej zaczęliśmy się zgrywać w momencie, gdy Aleksander, nasz gitarzysta, zaczął pisać piosenki. I w sumie stwierdziliśmy, to jest takie idealne połączenie tak naprawdę większości gatunków, które gramy
i każdemu się tak naprawdę podobały. I właśnie tym specyficznym akcentem, który był w jego piosenkach, to jest jednak ten białoruski i nawet opisując tą piosenkę, naszą pierwszą, którą Aleksander skomponował, ta piosenka miała coś takiego w sobie, że brzmiała wręcz białorusko. Jej brzmienie było białoruskie i w sumie stwierdziliśmy, kurczę, to czemu by w sumie nie włączyć do tego języka białoruskiego, który, jak się okazało, idealnie pasował do tej piosenki. Suknie to jest wasza nowa, pierwsza taka z piosenek, które wydaliście na streamingach i na Spotify'u. A więc skąd inspiracja? Co chcieliście przekazać w ogóle tytułem, całą treścią, brzmieniem? I czy to było trudne napisanie takiej piosenki? Tekst do naszej nowej piosenki właśnie Sukni pisałam jak. Jest to piosenka właśnie w języku białoruskim. Głównie stwierdziliśmy, że wiadomo, język białoruski, bynajmniej w dzisiejszych czasach, głównie to są piosenki typu disco polo, czy inne takiego klimatu, które zahaczają takie bardziej, nie mają głębszego tekstu, tylko są wiadomo, do potańczenia, do pośpiewania. Oczywiście są wiadomo fajne, aczkolwiek stwierdziliśmy, że w sumie zróbmy coś z tego białoruskiego, takiego to, jak odczuwają się ci młodzi ludzie w naszym wieku. I też zahaczmy takie niekonwencjonalne tematy, które nie są właśnie poruszane w tym języku, bo w sumie czemu by tego nie poruszyć, gdzie to może naprawdę coś działać. Ogólnie tekst piosenki polega na tym, że opowiada o dziewczynie, która ma zaburzenia odżywiania. No i w tekście piosenki się jakby pokazują etapy, to jak ona czuje się z tym faktem, to jak ona czuje się z samą sobą, ze światem wokół. To są tematy, które są coraz częściej w tych czasach poruszane i są oczywiście bardzo ważne, ale zauważyliśmy, że w sumie to nie ma tego nigdzie poruszonego, za bardzo przynajmniej my nie słyszeliśmy właśnie w naszych rejonach, w języku białoruskim. Do tworzenia muzyki i podkładu instrumentalnego do właśnie Sukni inspirowałem się najbardziej zespołami tworzące w gatunku death rock, czyli muzyka gotycka, lecz chciałem też dodać czegoś mocniejszego do tej muzyki i właśnie tak to powstało i też siedzieliśmy razem i wtedy też słuchałem właśnie piosenki Bulimia Anorexia zespołu EC i po prostu mi dawało to podobną energię. Preset. To jest preset. Dobra. Sprawdź mi się jeszcze tylko. Tak, stałem. Oprócz mnie nikt nie jest z Hajnówki, każdy jest z pobliskich wiosek. Natomiast jeszcze gdy Dalia powstawała, każdy z nas był w szkole. Jedynym teraz naszym absolwentem liceum, no to jest Michał, który teraz studiuje. Aczkolwiek znajdujemy mimo wszystko dalej czas, żeby robić te próby, no bo gdy ktoś ma chęci, ma motywację, zawsze znajdzie jakoś czas, żeby mieć te próby. Po prostu nam się to udaje. Ten atut naszego zespołu jest taki, że to jest fajne doświadczenie dla każdego z nas. W sensie każdy z nas uzyskuje w ten sposób tą świadomość, jak wygląda na przykład przy nagrywkach. Każdy z nas zobaczył, jak wygląda nagrywanie, co się raczej przyda w przyszłości. Każdy z nas zobaczył, jak to jest występować z własnym zespołem, gdzie w zasadzie sami mamy wpływ na to, co pokażemy, a nikt nam, tak kolokwialnie mówiąc, nie mówi, co mamy robić. Pierwsze nasze koncerty, wiadomo, jak to pierwsze koncerty były trudne. Wyjść na scenę jakby samemu być odpowiedzialny za swoje własne brzmienie i wiedzieć, że ludzie słuchają, oceniają. Wiadomo, było stresujące, natomiast z każdym koncertem było coraz lepiej, coraz mniej było tej tremy na scenie, coraz bardziej byliśmy otwarci na ludzi, coraz bardziej byliśmy otwarci do po prostu takiego bawienia się tak naprawdę na scenie, bo tak naprawdę o to w tym wszystkim chodzi. Nie trzeba być spiętym na scenie i oj, nie zaśpiewałam tej nuty, albo oj, źle zagrałam na gitarze, tylko tak naprawdę trzeba po prostu chcieć bawić się na tej scenie i korzystać z tego. To niesamowite doświadczenie, kontakt z publicznością i pokazywanie tego, co tworzyliśmy przez tak długi czas. Niektóre historie, jakie chcieliśmy przekazać, też były bardzo osobiste i ten kontakt z publicznością i
pokazywanie naszej twórczości to było bardzo niesamowite doświadczenie. Chyba nie ma lepszego uczucia niż zejście ze sceny, pójście do ludzi, zbijanie z nimi piątki, albo kiedy oni jeszcze ciebie szturchną w ramię i powiedzą, że to było, że po prostu, że im się to podobało. Nieważne w jaki sposób to sformułują, nawet czy im się nie podobało. To jest chyba nie ma lepszego uczucia, jeżeli chodzi o doznanie tego po, nie wiem, siedzeniu 3 miesięcy w garażu i tłuczenie jednych piosenek po prostu cały czas. Co dalej z Dalią? Z Dalią tak naprawdę, chcąc nie chcąc, wiemy, że to jest projekt niedługotrwały, no bo jak wiadomo, każdy z nas z czasem pójdzie swoje drogi, pójdzie na studia, czy pójdzie do pracy, po prostu się rozdzielimy, więc wiemy, że nasz zespół prawdopodobnie jeszcze będzie działał przez może rok, może mniej, coś koło tego czasu, a tak naprawdę naszym po prostu konceptem i naszym pomysłem na to jest, żeby zdołać w tym tak krótkim czasie tak naprawdę, bo nagrywanie utworu i jeszcze jego miks i te koncerty to naprawdę zajmuje wiele czasu. To jest bardzo czasochłonne i też z naszej strony to wymaga bardzo wiele sił. I kosztuje bardzo dużo pieniędzy. To swoją drogą. Więc chcemy się postarać, żeby w tym tak naprawdę krótkim czasie, jednak tyle ile nam zostało, postarać się wydać jak najwięcej piosenek z takich, które naprawdę chcemy przekazać, ponieważ uważam, że każda z naszych piosenek jednak jest pisana tak od serca, z głębią. I chcemy jednak przez nie coś dużo pokazać i chcemy też pokazać to tak naprawdę światu. A poruszając też sprawę języka białoruskiego, uważamy też, że w tym języku pisze bardzo mało zespołów i właśnie większość to jest disco polo, a jednak język też musi żyć życiem młodych ludzi, tych nowych generacji i jeśli on zostanie w samej tradycji, to w końcu to się skończy. Bo to będzie język, który stał się po prostu tradycją, ale w sumie na co dzień nikt nim nie mówi, a też uważamy, że o codziennych sprawach, które są ciężkie, też trzeba mówić w tym języku, aby on żył i dalej się rozwijał. Bo język musi żyć młodym głosem. Podobnego zdania są członkowie zespołu Wandrownik. Choć Mariusz, Łukasz, Damian i Jacek na co dzień mieszkają w różnych miejscach, to właśnie w Hajnówce mają swoje miejsce do prób, odwiedzaną już przez nas mozaikarnią. Gdzieś nasze drogi się skrzyżowały na koncercie Lawona Wórskiego chyba. Na basach, na polu namiotowym. Na z basach. Łukaszem, z Damianem się uczyliśmy w szkole. A skąd wandrownik? No bo tak wędrowaliśmy. Na początku miał być w ogóle strannik, ale to było zbyt religijne dla Łukasza. I Łukasz powiedział, że nie. Więc jest wandrownik, który jest bardzo często przerabiany nawet na plakatach. Nie jest wandrownik, tylko jak to było? Wandronik. Wandarownik? Tak, wandarownik było. No, wśród znajomych szabrownik. Także taka nazwa, do której można bardzo dużo dopisać. A sama geneza, już tak jak to się w miarę wyklarowało, chodziło po prostu o to, każdy z nas jest z innego miejsca. No bo tak, część Białystok, pod Białymstokiem Łukasz chociażby z Ogrodniczek. Ja też trochę Białystok, z pochodzenia Kojły, czyli pod Hajnówką. Damian w zasadzie też Dubicze Cerkiewne, Jacek Hajnówka. I ciężko wybrać jakieś takie jedno miejsce, żeby to się sensownie można było spotkać, czyli wędrowniki tak naprawdę, wandrownik. Jesteśmy z Akalicy, Białystok i Akalice. W sumie w ogóle nazwa powstała w momencie, w którym szliśmy na konkurs piosenki białoruskiej i nie mieliśmy zespołu i w sumie wysłaliśmy zgłoszenie bez nazwy zespołu. To nie pamiętam, co my tam, że nazwa będzie, czy coś takiego, że wymyślimy, że podamy później. No i tam zagraliśmy, Muzeum Białoruskie w pierwszym roku nas wsparło, dało nam miejsce do prób tutaj. Spadar Tomasz Ciechaniuk, dyrektor, powiedział, że jak chcecie, to tutaj możecie robić próby, dał nam możliwość jakby zagrania na scenach
I tam żywóć ludzi, muzyka bez zastrzeżeń, właśnie tak. Zawsze graliśmy w różnych zespołach, znaczy nie, gramy w różnych zespołach, ale nigdy nie graliśmy mocniejszej muzyki. Tego, co chcemy naprawdę. Taka, która gdzieś tam jest w naszym sercu. I każdy chciał tej mocniejszej muzyki, jakoś nigdy nie było takiego całego składu, aż w końcu trafiło się kilka osób, które właśnie czują to samo. I nawiązując też, że kiedyś na Podlasiu było dużo tych zespołów takich rockowych. W samej Hajnówce ponad tak, 50. tam Bracha, Cardon, Rima. Veritas. Zawsze, znaczy ja z Jackiem na pewno słuchaliśmy tego na co dzień, od małego. Ogólnie cięższych Aż brzmień. w końcu stwierdziliśmy, że warto do tego nawiązać, zaczerpnąć z tego trochę inspiracji. Trochę kultywować tą kulturę mocniejszej rockowej muzyki, tego co było kiedyś, a teraz niestety już nie ma tych zespołów. Ale coś się odradza, jakiś ruch poszedł, tak? W Hajnówce jest Dalia, zespół Kasi był. Gdzieś tak te rockowe brzmienia wśród młodzieży zaczynają wracać i to jest bardzo dobre, że jest ta muzyka, która moim zdaniem bardzo człowieka rozwija, instrumentalna, tak? Nie jest to jakieś tam umcy, nie jest to jakiś rap, tak? Aczkolwiek można wrzucić, do muzyki rockowej można wrzucić wszystko. Pierwszy i największy raper w Polsce, Kazik Staszewski. Także można robić z tym wiele rzeczy, ale to mocniejsze brzmienie jednak, ono jak tak trochę zanikło, bo był natłok takich, myślę, zmiana taka kulturalna, że ta muzyka to była przede wszystkim protest, tak? To był, stąd muzyka ta rockowa poszła w formie protestu. Później tak nie było chyba za bardzo na co protestować. I to jakoś tak się powypalało, tak? Tutaj... Zrobiło się po prostu zbyt dobrze, tak? Tak, i zaczęła się taka sielanka, tak? Zaczęły wychodzić te zespoły białoruskie, te disco, tak? Dance białoruski. Taki typowo zabawowe chyba, tak? Bo w sumie ja tak zawsze kojarzę też jak mało byłem. No to w domu to non-stop właśnie jakieś kasety leciały właśnie zespołów takich, które po białorusku tworzyły muzykę taką, ta co była ludowa, taka pierwotna, ale w takich bardziej rytmach, takich tanecznych, żeby to była muzyka do zabawy. Te kasety, takie swojska nutka leciała właśnie taka typowo do tańca, taka typowo zabawowa. No a też się nie oszukujmy tych ludzi takich, którzy te podstawowe raz, dwa, trzy, cztery, hopa hej, no to znają najlepiej i po prostu im najlepiej się do tego bawić. A też ile można w kółko powtarzać to samo, odgrzewać te same kotlety w ten sam sposób, więc warto zrobić jest coś innego. A że nam do tego było tak naprawdę najbliżej, no to stwierdziliśmy czemu nie. Na festynach ludziom tej muzyki brakuje trochę, bo wszystkie festyny są na jeden beat, te disco polo, a jak ludzie zobaczą nas jako wędrownika, trochę z inną muzyką, trochę z innym stylem, są po prostu zaciekawieni, widać, że tego brakuje, może nie wszystkim się to podoba, ale nawet tym kilku osobom, jak widzimy, że to się podoba, to mamy że ta nóżka chodzi. Tak, że to jest coś innego niż zawsze. I warto to robić i warto przypominać ludziom, że kiedyś się tak grało trochę. My lubimy to, co robimy, tak? To, że z tego nie ma pieniędzy, no tak jest, tak? No, czekamy, aż się to może jakoś odwróci, aczkolwiek jest fajnie. Jest fajnie, na pewno pieniądze nam do głowy nie stukną. Nie jeden artysta już to powiedział, że kiedy pojawiają się pieniądze, wtedy ginie pasja. Dokładnie. A ja jeszcze powiem tak, że słuchajcie, ktoś jeździ na ryby. Ryby przynoszą jakiś zarobek? No nie no. Niektórzy mówią, że po co wędka na ryby? To już też dygresja taka. No to ktoś ma swoje ryby, na które jeździ, a my mamy swój zespół. Nie jest to łatwe. Nie jest łatwe zrobić coś swojego. Ja na przykład mam tak, że to samo przychodzi. Nie wiem, czegoś takiego, że siedzę tam w notesie, zapisuję sobie pomysły. Czasem człowiek coś zapisze, wpadnie do głowy. O, fajny pomysł na piosenkę. Ale jak już jest to piosenka, która będzie, no to ona będzie, tak? Nie ma nas, pustka. Są utwory, które po prostu weszły. One jakoś tak trafiły. Z autorskich mamy piosenkę Samagon, którą napisał Mariusz z Łukaszem. Mariusz zaczął ją pisać na próbie dzień przed Muzyką bez zastrzeżeń w Hajnówce. W drodze na koncert z Łukaszem dopisali, dogadali drugą i trzecią zwrotkę. Można kombinować, ale jeżeli to nie pójdzie tak z człowieka, ze środka, no to może być to takie trochę udawane, moim zdaniem. Jest jakiś taki, się utarło, tak, że punkowiec to tam skóra glany, długie włosy, bezrobotny, dobrze jak umyty. Czasem można spotkać na śmietnikach. I to się tak utarło i to już jest przypisanie do czegoś, tak? Moim zdaniem nie o to w tym chodzi, że jakby człowiek ma to gdzieś w sobie, tak?
no może i my nie gramy takiego punka, stricte punka, może i nie wyglądamy jak punki, ale my jakąś tą anarchię mamy w sobie. Jeśli tam płyniemy pod ten prąd, wewnętrznie idziemy w to, co lubimy, nie w to, co jest nam narzucone. No nie ma nudy, na pewno nie ma nudy tutaj i nie ma rutyny. Tego to chyba nigdy nie będzie i moim zdaniem jest to fajna sprawa. I może właśnie to jest ten klej dla naszego zespołu, że my tutaj nie przychodzimy po to, tylko żeby zrobić robotę od A do Z, ale po prostu dla samych siebie, po to, żebyśmy spędzili ze sobą czas. W tym roku, w lutym mamy 5-lecie zespołu, tak? Tak, 26 rok, 5-lecie będzie Wandrownika. Mamy nadzieję, że uda się wskoczyć na Spotify, nagrać parę utworów, jeszcze wrzucić na YouTube'a. No i fitujemy się trochę z zespołem Berek. Też wleci na YouTube w najbliższym czasie klip zrobiony właśnie przez zespół Wandrownik i zespół Berek. Będą 2 klipy i prawdopodobnie, jeżeli te klipy będą na YouTubie, to jest znak, że startuje Spotify Wandrownika. Mogę tak zdradzić taki sekret i będzie to niedługo. Живеца, я не нарекаю, а моя айчина мати права не зарастає, а моя айчина мати права не зарастає. Wandrownik zapewnia, że można grać folk na rockowo. Bielsk Podlaski natomiast inspiruje się i przetwarza tradycję inaczej. Ale o tym opowiedzą już nasi koledzy z Bielskiego Białoruskiego Liceum. Nasza hajnowska ekipa Oliwia, Natalia, Ola, Tomasz, Zuza i Sofia się żegna. I heta wsio, pakul usim. Ten podcast powstał w ramach projektu Warsztaty Tworzenia Podcastów Heta My, Stowarzyszenie na Rzecz Dzieci i Młodzieży uczącej się języka białoruskiego ABBA w partnerstwie z Polskim Radiem Białystok. Projekt jest finansowany ze środków Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji.